Salam Indonesia untuk kita semuanya. Pencarian arsip budaya Indonesia kini sudah sampai di wilayah Dusun Branggah, Desa Nogorejo, Kabupaten Probolinggo, Provinsi Jawa Timur, yaitu air terjun Madagaripura. Air terjun Madagaripura memiliki tinggi mencapai 200 meter. Tertinggi di Pulau Jawa dan merupakan air terjun tertinggi kedua di Indonesia. Letaknya memang sedikit sulit dijangkau karena berada di ujung lembah sempit dan berbentuk ceruk yang dikelilingi tebing-tebing curam. Sehingga di area air terjun seperti terkena hujan terus-menerus dari seluruh bidang tebingnya. Tak heran air terjun ini disebut air terjun abadi karena airnya yang selalu melimpah dan tidak pernah berubah. Madagaripura berarti tempat tinggal terakhir. Penggunaan nama ini diambil dari kepercayaan masyarakat sekitar yang mengatakan bahwa Patih Gajah Mada melewati masa akhir hidupnya di air terjun ini. Di dalam gua air terjun utama itulah yang konon katanya merupakan tempat bersemedi Patih Gajah Mada sampai akhir hayatnya. Madagaripura adalah sebuah air terjun hadiah dari Kerajaan Majapahit untuk Gajah Mada karena sudah berhasil menyatukan wilayah Nusantara. Hal itu diperkuat dengan adanya arca Gajah Mada yang berada di area parkir. Dengan latar belakang dan keindahan tersebut, tim Trip Salam Indonesia menobatkan air terjun ini mewakili air terjun yang lainnya sebagai arsip budaya Indonesia. Semoga selalu terjaga. Salam Indonesia.